tikaonato chithunzi chimene chikusera pasikene pathopo mechana amene yatapidwa ili m'manja mwa polisi enato kumazafunsa kuti kodi awatapa pa zifukwa zotani ayi ndithu potenga ndi mmene nkhanizo zikuyendera kunena zona kuti makosana amenewa ndikuti amakhala akupanga dubious business kupangatu defraud ma small scale business pomayimba zonena kuti apanga supply katundu ngati sugar penanso amapezeka zona kuti akuwayimba magayizi ena kuti iwo ali ndi madollars chani akapasa ndalama ndikuti makwachacha kupeza zoti magayi amenewa awazika penanso to akuti amazapezeka zona kuti akufika malo ogona ndikuti pamenepowo apezeka zona kuti akusangalala kwambiri kumwerera ndikuti kugona pamenepo kumapeto wake kumapezeka zoti nthawi ya payment amawayimba zonena kuti kofesi kumene amagwira ntchito ndikuti apereka ndalama ya accommodation yo ndikuti alipira ndikuti ya ma drinks kayandati ndi chakudya ndi zina zotero penanso amapezeka zonena kuti akupanga fraud payment mwinano kumaonesa ma bank transfers notifications kayandati ni ma sms ndi zimene makosana amenewa amakhala akuchita ndeto zimenezi akhala akuchita malo osiyanasiyana across Malawi zikumazamvekanso zonena kuti kunenoku anazapita kumeneko kukayimba magayizi kuti apanga supply sugar kukayimba magayizi kumeneko opanga ma business kuti apanga supply sugar mapeto ake kupeza zoti awawamba dola kupeza zoti agonanso malo ena ake kumeneko odula chani mapeto ake ma payments kumachitanso zautambwali ngati zimenezi so tikaona pa chithunzi panepo pali adaya amene avala t-shirt ya white amenewo dzina lawo akuti ndi a Fraser Zimba ndekuti adaya amenewo akuti ntchito wawonso ndi umenewo chifukwa posachedwa pa analinso ku ndende nkhani zakenso zokhazokhazo zochitano utambwali kupeza zoti akumenya ma business a fake ngati amenewa akunena zoti magayizi amenewo ali za anthu ochuluka kwambiri ndalama zambiri zimene amakhala akuwomba pogwiritsa ntchito ma business amenewo wapeza zoti akuwanamiza anthu kuti apasa ma dollars ndikuti no iwo apase makwacha penanso kumapeza zoti apanga supply ndikuti katundu osiyanasiyana akapereka dola ndikuti kumapeto wake magayizi amenewa awazika nkhani yaikulu ndiona kuti magayi amenewa akuti amafuna azikhalano soft life komano njira yake ndikuti yomafuna kubera anthu so systematic financial crime imene a Fraser Zimba komanso accomplices amakhala akuchita akuti analiza anthu ndalama zochuluka kwambiri close to ma billions ndithu recently ndikuti anazawomba around 500 million ena kumazakamba za 700 million ambiri tikupeza kuti nkhani zake tinazitsata bwinobwino komano kacha ya fake life imakhala ndi impact yosakhala bwino makamaka kwa achinyamata ngati sisamala bwinobwino timazapezeka zonena kuti tagwa m'maliko kwensekwensezi komanso kumazabwera social shaming imene imakhala yovuta kwambiri kuti tiyipange repair kuphatikiza pamenepo interconnection ndi society imakhala yovuta kwambiri ife imakhala ngati tayiwisa mbiri anthu akumationa kuti awa ndi akuba awa ndi otere zosakhala bwino chifukwa mmene zakhalira ngati pamenepa titha kuona kuti ena ake pamenepa ali ndi maboksi achani zochititsa manyazi kwambiri anthu kumaona zinthu ngati zimenezo kaya kuti achibale kaya kuti makolo kumaona zimenezo ndikuti kangatani ma girlfriends chani ma friends ena ndi ena zimakhala zinthu zochititsa manyazi kwambiri zinthu zina timafuna kumazipanga void kulimbikira hustle yogwiritsa bwinobwino zimakhala bwino umadya ndalama yako mwamtendere mopanda kulozedwa chala ndi wina wake komanso zinthu ngati zimenezi zomagwiritsa ntchito sophisticated means kupanga no defraud ama business ndi zina zotero zimakhalanso zikuyipitsa makamaka achinyamata amene ali legitimate entrepreneurs kuti no anthu ena ake awakhulupirire popanga nawo business tengoyerekeza kuti kaya mwina akapeza malo ogona ngati amene zimakhaliramo eni malo ngati amenewo azikhala spectacle mafuna kashi kuopa zinthu ngati zimene amakumana nazo ndi madolo ngati amenewa let's accept who we are and tilimbikire kusiyana ndi kumakhala fake life mwina kumapeto wake kumapeza kuti munthu wagwa m'mavuto so fake life imeneyo itha kupangitsa zona kuti munthu samalimbikire munthu ukavomereza mmene ulili status yako zimakhalanso bwino zimakuthandizira kuti uziganiza outside box ayi imenemo nkhani zake ndimene zikuyendera sizoti muli maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu sewole panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongati nkhani zambiri zikamachitika ndito zitakupezani mosavuta